Dreihen mer aa bloß im Kreis. Beschaffe die Türverkleidung. Und wo is die Türverkleidung? Halt. Do sin mer kemma. Do war doch noch e Aufzug, oder? Do is noch einer. So, Munition. Türverkleidung hammer kani. Aber vielleicht da hinten irgendwo. So, mitten in die Fresse. Ja, schon wieder. Oh, schaut nach Spinnen aus, das sin so Öffnungen. Ha, da hammer's doch. Oh, lad noch. Jetzt aber aus wieder. Oh, jetzt sin mer gleich tot. Müssen mer irgendein Opfer finden. Für en Soul Cube. Jetzt dürfen mer die Scheiße wieder zurückrennen. So, wo is es ausgegangen? Oh. Es spawnen schon wieder Monster. ácido. Tome. Endlich uffert. Lang nummer rum da. So. So, is zu, dann gehn mer da rein. Zur Haupt-CPU. So. Bis jetzt noch is sie ruhig. Sarge. Oh ja. Find him. Gotta find him. My gun. He's got my gun. Des war Campbell. I killed that pathetic bodyguard. And now I will kill you. So, da kommen mer anscheinend in den nächsten Abschnitt. Jetzt schauen mer aber erst einmal da oben. Da haben mer nämlich noch fleißig Muni. So, jetzt geht's zum Hauptprozess. Und da sind mer schon. I am waiting for you, waiting to kill you. Wir werden immerhin erwartet. Das war nicht schlecht. Aber wir werden von Osten erwartet. Is es grad do gut gange. Oh, ganz kurz. Munition für die Plasma Gun. Oh, die schaut eh gut aus. I look into your soul and I see fear. Wir werfen gleich direkt a Granaten rein, wenn wir uns sehen. So, jetzt geht's ans Äuße.